Mungadziwe bwanji kuti mwamuna ndi ameneyi. Zinthu zake ndi 7 zimene mungadzidziwe, and video iyi ikubwera titanenanso video imene mungathe kuzindikirira kuti mkazi weniweni mbambande ndazola mbambande ndi ameneyu. Video yake mutha kuipeza mu comment section. Nkhani ya right man ndi mwamuna wangwiro kapena kuti husband material. Suti nkhani yake ndi ya perfection, kuti mupeze mwamuna amene ali 100% ngati mngelo ayi. Zimenezo ndikuzeni kuti mwamuna oteroyo simungampeze. Komano nkhani yake ndikupeza mwamuna amene ali ndi ma qualities amene ali osasintha pakupita kwa nthawi. Mwamuna amene amabweretsa mmoyo mwanu security komanso stability, kukhala inuyo khazikika, kukhala stable. Komanso mwamuna amene amabweretsa direction. Chinthu choyambirira chimene mungaziwire kuti mwamuna ndampeza ndithu mwamuna ndi ameneyu mbambande, character, who he is, umunthu wake. Kodi ameneyu mwamuna otani? Mwamuna amene ali ndi ma values amphamvu mkati mwake. Akamati tu munthu ndi wokongola mkati mwake komanso kunja kwake, amatanthauza zimenezi. Ali ma values yanji mkati mwa iyeyo mwamuna? Kodi mwamuna ameneyo amakulemekezani? Kodi mwamuna ameneyo amakukondani ngakhale atakhala zoti iyeyo wakwiya? Fuwa pala amuna enatu uchinyama wawo, umkango wawo, unkhalamo wawo umaonekera iwo wakakwiya. So akakhala kuti akwiya amakulemekezanibe, amakhalabe achisoni. Ndi mzibambo amene ali honest and trustworthy, mungathe kumukhulupirira. Ndi mzibambo onena zoona. Ndi mzibambo ovomereza udindo wake pa actions amene iyeyo wapanga. Chinthu cha number 2 chomwenso chili chofunikira kwambiri chimene mungadziwe zoti ndampezadi mwamuna mbambande, ndatola khasu ndi mpini omwe. Ndi mwamuna amene ali consistent kapena kuti consistency, how stable he is, ndi okhazikika bwanji. Ndi mwamuna oti iniyo mungathe kumudalira. Ndi mwamuna amene chikhalidwe chake chili predictable. Ndi mwamuna amene amafananisa mawu ake ndi zochita zake. Fuwa pale ena to amanena I love you, kwa mzochita zawo akunena akutanthauza zina. Ndi mwamuna amene amanena kuti akanena kuti I love you, mu actions zake so zimakhala zomwezo. Ndi mwamuna amene amaoneka, amakhala present. Mwamuna amene apanga show up mmoyo mwanu, osati kungoyankhula chabe. Si mwamuna amene ali emotionally unstable or confusing. Chinthu cha number 3 chimene mungadziwe zoti mwamuna mbambande ndi ameneyo ndiye kuti emotional maturity. Mwamuna amene ali okhwima munzeru, how he handles situations. Nyengo zikasintha amazipanga handle bwanji, nyengo zosiyana amazipanga handle bwanji. Ndi mwamuna amene amakhala controlled, ozitha uzipanga control. Komanso mukamayankhulana naye amakuyankhani mwaulemu. Ndi mwamuna amene amapanga manage mkwiyo wake and emotions well. Ndi mwamuna amene amapanga communicate malo momangopanga shut down. Fuwa pala amuna ena nthawi yoyenera kuti apange communicate iwo amangokhala chete osayankhula china chilichonse or reacting harshly. Kapena ndi mwamuna amene amapanga react mwa harsh kwa inuyo. Kodi ameneyo ni mwamuna amapanga handle ma disagreements amene wa mwaulemu, osati mozikweza kapena mozimva kapena mozipopa. Chinthu cha number 4, purpose and direction where he's going. Kodi mwamuna wanu ali ndi cholinga mmoyo mwake, komanso ali ndi direction, amadziwa kumene iyeyo akupita. Ndi mwamuna amene ali ndi vision. Ndi mwamuna amene ali ndi zolinga, ma goals and a clear sense of direction. Amene ali ndithu ndi plan mmene moyo wake, banja lake likuyena likhalire. Ndi mwamuna amene amavomereza udindo wake pa moyo wake, moyo ukuvomereza, tenga responsibility for his life. Ndi mwamuna amene amapanga work towards the future. Mwamuna amene amalimbikira kuti tsogolo lanu lizakhale lowala, la banja lanu, ana anu, kukhazikika kwanu pa chuma, zosowekera zanu zizipezeka. Chinthu cha number 5, values and boundaries. Kodi mwamuna ameneyo ali ndi ma values komanso ali ndi malire, what he stands for, chimene chimamanga iyeyo. Fa mwamuna amayeneka akhale ndithu ndi ngodya, iyeyo ali nazo. Kodi ali ndi ma principles mwamuna wanu? Kodi mwamuna wanu amazilemekeza iye mwini komanso anthu ena? Mwamuna wanu ndi okhulupirika and does not seek attention from other women. Iyeyo samangokhalira kusangalatsa azimayi ena. Fa pala azibambotu ena amangokhalira busy kuthamangitsa masiketi kunja. Muli ndi mwamuna amene amakhala loyal kwa inuyo. Mwamuna amene ali grounded in values, especially faith. Chikhulupiriro chake ali so grounded, ndolimba ndithu pa zimene iyeyo amakhulupirira, zinthu zimene inuyo mmapanga share m'banjamo. Chinthu cha number 6, relationship impact. Kodi mwamuna wanuyo amabweretsa ndithu impact m'banja mwanu, how you feel with him, mmene inuyo mmamvera mukakhala naye limodzi. Ka effect kamene mwamunayo amakhala nako pa inu, amene mukakhala naye inuyo mmafeel safe,
osati anxious. Mmamva kuti ineyo ndimalemekezedwa ndi mwamuna uyu, and not controlled and not intimidated, kuti simangokhalira mbanja muno kukaopsezedwa, ndimakhaliramo chifukwa chonena kuti amandilemekeza. Ineyo mmamva kuti mwamuna uyu amakupangani support, mwamuna ameneyu samangokudererani ayi. Chinthu cha number 7 chimene mungadziwire kuti mwamuna ndi ameneyu, chimene chili chomalizira growth mindset, how he views the future. Mwamuna amene ali ndi mindset ya kukula, kulikulitsa banja lake. Tsogolo lanu banjamo amaliona bwanji. Mwamuna amene ali ndi khumbo lopanga improve komanso kusintha, amene ali so open to learning, amene amatha kuzitukula yekha, amene ali ready kuti mupange build family yanu limodzi, osati kungopanga dominate komanso ndi kupikisana nanu. Ndiye inuyo ngati mkazi mukakhala ka simple test kamene mukuyena muzipanga nthawi zonse, muzizifunsa nokha kuti kodi mwamuna wanga amandibweresera mtendere kapena amandibweresera confusion. Mwamuna wanga amafuna kuti banjali tilimangire limodzi osati kuliwononga banjali. Mwamuna wanga banjali amalisogolera ndi udindo osati kuzimva kapena kuzikweza. Chifukwa mzibambo weniweni wangwiro ndi amene amadziwika ndi khalidwe lake losasintha komanso umunthu wake wangwiro komanso positive impact yomwe amaberesa mbanja, osangoti chabe mawu, maonekedwe ake, malonjezo ake, chifukwa pali ena amangolonjeza koma sachita. Ndiye kuifupikitsa kwambiri video yathu ya lero, mwamuna weniweni sikuti ndi mthumba ayi, zimenezo ndi zaboza. Komano chinthu chimene chimakhala chofunikira kwambiri chimene mungadziwe zoti mwamuna ndi ameneyo, ndipo ona character yake, komanso kusasintha kwake, komanso kukhwima kwake kwa munzeru, komanso cholinga chimene iyeyo akuyenderapo ndi kuliyendetsa banjalo, ma values amene iyeyo ali nalo, positive impact yomwe akubweretsa mbanja, komanso mindset yofuna kulikuza, kukulitsa banja lake. So nkhani sikupeza mungero ayi, komano ndikumpeza mwamuna amene pattern yake imabweretsa mtendere mbanjamo, komanso kwa inu, komanso security kwa inuyo ngati mkazi, komanso banjalo, komanso tsogolo limene nonsenu mukulimangira limodzi. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.